video udah mulai ya. Ini kalau yang jelek itu saya puter gini, harusnya ada ngelosnya sini. Nah ini kan langsung ikut berhenti ke atas dikit. Langsung ikut berhenti. Harusnya nanti kalau yang baru nih gantinya, nah, kalau diganti baru harusnya set ada ngelosnya. Tapi ini kayaknya sih KW-KW, tapi mudah-mudahan awet.